Na bendera merah putih, na péng RI, na administrasi, na birokrasi. Nyan mandum RI. Aman, hana soe teumeunak, hana soe lawan, hana soe teumimbak, hana, kan? Ha. Berarti kan memang meunan keadaan, kan? Ha, saban lagèe provinsi laén. Hana beda. Cuman di provinsi laén hana peugah-peugah merdeka. Nyan tok beda jih. Tanyoe ingin that merdeka. Ha, nyan tok beda. Bèk gara-gara ingin itu tapeuhabéh ureueng kon di ureueng Aceh. Ha, bah nyoe nyang lôn cegah bèk teujadi. Jadi mata-mata teungeut bak ku neu lé meuhana, meuhana bola ku, meuhana peusiarkan bak TV ku éh keudroe. Singoh dah beudôh di dalam haba dan jangan na tatuho jak nyoe kon bah na tatuho jak nyoe. Nyan keu ureueng nyang na peugah-peugah Aceh Merdeka, keu geutanyoe hana tatuho jak. Meunyoe ureueng jituho jak keudroe, sibuk jak meukat, jak meukat keudroe. Teungoh di bisnis keudroe. Ya kan? Pane teumé peugah merdeka nyan. Ha. Nyang ka tapeugah ilée, ureueng nyang peugah merdeka memang phon ureueng meunganggur. Hana tuho jak saho. Keubeutulan ka na TikTok. Cuman kon bèk gara-gara tapeugah-peugah merdeka, takheun keu bansa tu. Kon nyan, ureueng di rumoh kadang-kadang tambreuh, iwoe hana ipajoh bu, ka keuh iduek bak warong kupi keudroe. Masih nyang di lobi inoe, nyang di lobi peue, Habib Hasan. Ngeri that ureueng, nyan dop minim jih. Cara mengerti tentang peue di pidato PB, peue teungoh ipeugah. Gob that minim. Hai, memang kadang-kadang ya, tanyoe rakyat biasa, paleng tateupeue ma. Tapi meunyoe hana tateupeue, bèk tateumeunak, umpama jih. Ha, bat kon nyan tok, meunyoe hana tateupeue, bah ipeugah lé ureueng nyang mungken leubeh geuteupeue bacut cara geubri penjelasan. Deungoe. Nyoe lagèe kheun Teungku peue, Teungku Yasir Yasir, ék meuhasé. Nyan nyang meuhasé peue? Tajak keunan kon tajak teungoh debat ngon Indonesia, ngon negara Indonesia, nyang dimediasi oleh kantor PBB, nyoe ka debat, ha. Anteuk meunyoe kusidang, ha, soe nyang leuet. Hana inan. Nyang pertemuan-pertemuan bangsa-bangsa nyang bangsa berbicara tentang wilayah droe masing-masing. Hana diagenda oleh PBB antara Aceh ngon RI, antara Aceh ngon Papua, hana. Nyan kheun public meeting, meunyoe kheun kamoe di Australia, public meeting. Jadi, pertemuan-pertemuan umum jih. Umum barangkasoe jeuet ketika na hubungan keunan bak tajak. Si tanyoe bak tajak na hubungan diundang geutanyoe. Lagèe diskusi lam bak mahasiswa cit. Meunyoe tanyoe na hubungan ngon awak mahasiswa, diundang peue neujak droe teuh na. Kujok undangan. Hana mungken pihak undang man 3 juta rakyat keuneuk undang, ngon meunan cit. Jadi, kecuali meunyoe sinan ka diperdebatan head to head jih, plus kantor, peue kheun, presiden-presiden dunia untuk disidangkan antara RI dan Aceh, ya, atau disidangkan antara Papua dan Aceh. Nyan baru tanyoe ék meuhasé, ék lheueh tanyoe nyan. Nyan baru jeuet ta analisa. Sang han lheueh. Keuneuk ék tangkeh mandum-mandum. Meunyoe nyoe hana. Hana perdebatan meunan. Iji cuma mengutarakan mantong sepihak meunan. Meunyoe direspon, direspon hana, ka hana. Woe, biasa. Cuman positif jih ka tatamong bak kantor PBB. Hana sipoh sinyak jeuet meusti tamong PBB, meunyoe nyoe ka tatamong. Ha, ka iteupeue lé publik. Ha, tapi kon woe sinan ka merdeka aju kon. Merdeka payah tamuprang ilèe. Payah na peumimpin ilèe. Payah na kumpulan internasional ilèe. Nyan baru meuarah berbicara merdeka. Ha, jadi nyoe Teungku Yasir. Man ban kupeugah meunan, cit droe cit han dukung Aceh Merdeka. Nyan, droe cit ka kon ureueng Aceh droe, cit bin droe, nyang keuneuk peuplueng keunoe aju. Nyang tapeugah lagèe seusunggoh jih. Kon ngeuri that. Ngeuri that, meunyoe lagèe nyan cara ka ureueng Aceh. Tapi hana mandum ureueng bangai kan nyang peugah-peugah meunan. Nyan beutôi, lheueh syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, Ayah Muni, Abu Arafah, Hana lé soe peubeudôh. Nyan beutôi that kalimat jih. Sampai uroe nyoe, nyang na peubeudôh teunak bansa droe. Kon untuk lawan Indonesia. Ya, nyan ka beutôi lagèe droe peugah. Beutôi. Muda mandiri, droeneuh, menurut droeneuh, kiban. Kali kupeugah, peue nyang keuneuk peugah malom? Geutanyoe hana lé talawan neugara Indonesia. Toh bukti jih beudé ka takokoh. Toh bukti laén lom, teuntra ka tabubarkan. Toh bukti laén lom, barokon dia idrop, meunyoe muphom Indonesia. Idrop, dihukum, na nyang itimbak. Inoe hana itimbak lé, hana idrop lé. Nyan bukti inoe hana lé talawan neugara Indonesia. Toh bukti laén lom, barokon ureueng-ureueng plueng luwa nanggroe ka beubaih. Ka beubaih jeuet jak-jak woe keudroe geuh. Nyan berarti toh hana lé talawan Indonesia. Ha, dan nyan, awak GAM pih ka tuha lôn nyang lawan lam baroesa. Hana lé, ka abéh lôn, na nyang ka meuninggai. Na nyang ka jeuet keu peujabat. Ka abéh saboh fase. Nyan lah beutôi. Dinoe fase beurikot jih hana lé ureueng lawan cit. Na geupeugah-peugah lawan. Na geupeugah merdeka sejarah. Na geupeugah ata awak muprang jameun. Nyan nyang na. Tapi meunyoe untuk peugah Aceh Merdeka ka hana lé. Hana lé lawan neugara. Kon nyan lôn peugah lé. Nyan barô beutôi peugah lé ureueng Aceh Merdeka, nyan singoh karab merdeka, nyan geuwoe Teungku Fajri. Ya, nyan geutanyoe hebat that kau tu ka merdeka. Nyan barô ureueng Aceh peugah. Karena ka kubi seumangat. Nyan rah, peue tabi seumangat meunan sinoe prang tan sapeue tan. Kiban keuneuk bi seumangat. Ha, teutap ka lôn peugah nyan taapresiasi. Nyang jeuet tabi seumangat meuapresiasi kheun. Ha, nyan kheun cara bi seumangat, ka taapresiasi. Kon woe inan ka merdeka aju. Hana meubèe sapeue-sapeue inan. Hana meubèe sapeue-sapeue inan, keucuali na tamuprang, na peumimpin lagèe wali Teungku Hasan di Tiro, nyan baru ka diperhitungkan oleh Indonesia pun. Dan meunyoe lheueh nyan tajak u luwa nanggroe tamita sokongan bak neugara, nyan diperhitungkan oleh internasional kheun. Watèe masa wali nyang diperhitungkan oleh Indonesia, karena na tamuprang. Tapi di luwa nanggroe hana, itu peue dan. Rida ureueng Aceh. Nyan watèe na masa na wali. Kan, ma peue tacita, peugah tapeubrok wali, peugah kan. Boh tu, ureueng nyoe, Abah Padanti, hai kon mandum mana, na miet berkho. Maula, kalau ka troh maula lom, ya, ureueng-ureueng ka cerdas-cerdas, ya. Ai dah baca Teungku Maula awak-awak dong-dong bak gadih. Laju awak-awak dong bak gadih, bèk neuék keunoe, dong, hai kubaca cit mata-mata. Jak bak-bak teumpat dong-dong bak gadih, awak-awak Aceh mandum ideh. Tengok kamoe poli bansa Aceh. Kalah. Oh, tak ngeri-ngeri deungoe apa. Jak padub droe ureueng Aceh na, limong-limong duek sama-sama ureueng Aceh na. Ngeri that. Ngeri that. Ureueng Aceh nyang limong droe ureueng Aceh laén kon ureueng Aceh mandum. Haba na peugah nyan ka merdeka singoh. Oh, that ngeri. Emang lam media meunan, walaupun tapeugah han tabaca, teutap lewat, kecuali tablok, mesti tabisukan. Waktu muléh bisukan, nyoe ju mai dua enam puluh urusan. Hana carông peubulat asam, na meunyoe keunong boh meucak, mah, hana carông nyoe kon kana rukok. Meunyoe keunong boh meucak, mah, hana, mah, nyang jeuet peubulat, meukeunam barang. Nyoe ha, bulat, Batam City ka trok. Ya, Ikana lé basa-basi nyoe dari bunoe kon, sineuk bungong hana kirém, ya teumuléh kon-kon Teungku Batam, kon ngeri that. Ya kan? Ya ék lam komal presiden, ya teumuléh-teumuléh ureueng-ureueng beko ya teumuléh kon-kon. Ma, kon ngeri that lah. Kiban na bulat, bulat je. Khairi, Khairi, Teungku Khairi. Kok that ngeri Teungku Khairi. Nyang gara-gara ureueng jak bak PBB ka seumaken le, seumaken dit le ureueng Aceh. Ah, that ngeri-ngeri. Siat sabe Pak Preh, beutôi M Nasir. Nyoe na kupreh, ku-eu nyoe poh 11.30. Hana bola ku-eu si, ha, deungoe. Cuma geubai kudeungoe, até ku, kon tabuka komal, kon jih tadeungoe rot likot, kai peugah kon li ureueng Aceh dum. Hana li lagèe geutanyoe ureueng dong-dong bak garéh. Nyan cit ureueng kai peukabeh-peukabeh peujuangan dum. Beuna. Ah, that ngeri bah. Aneuk miet bangai teumuléh. Ujong-ujong péng kon nyang meunan juga. Mau iga bèk mita péng, habéh ngeri. Kiban cit ipaju batèe rumoh. Iban cara lé cara ipeugah haba. Ah, that gawat-gawat. Aduh. Ya, Taliban lam pisang gab that. Ya, gon, Abi. That na. Ujong-ujong péng ipeugah apa? Lagi. Mai gab ibloe rukok kon peureulèe péng. Ibloe rumoh lagèe nyoe kon peureulèe péng. Ipaju bu kon peureulèe péng. Kiban lé ureueng. Ya, terima Taliban ka geukirém kupu-kupu. Ka jeuet neukirém kupu-kupu, Abi. Peue ka guncang PBB nyang keu, gara-gara guncang PBB, ka habéh ureueng kon lé ureueng Aceh. That ngeri. Ladé bang ka guncang PBB, kon ureueng-ureueng kon ureueng Aceh, jeuet keu ureueng Aceh, nyoe kon habéh ureueng han jeuet lé keu ureueng Aceh. Oh, that ngeri. Nyan ka kon lé, nyan cit kon bansa tanyoe nyan. Meuri cit kon darah ureueng Aceh. Ikeu. Ka jak tes DNA tanyoe jih. Gara-gara ureueng jak bak kantô PBB, ka jak tes DNA, jak tes DNA tanyoe. Lagèe sang singoh teungoh ilakèe toh DNA ureueng Aceh. Ya, gitu. Jadi, nyang gara-gara ureueng tamong bak PBB, ka jak tes DNA tanyoe, nyan ka kon lé ureueng Aceh, meuri cit meunyoe ureueng Aceh hai. Lagèe geutanyoe, tamaté. Jih maté peugah. Tameururu darah tanyoe. Jih pajan lé ru darah lé. Jih lam TikTok lagèe geutanyoe jih. Peue pajan jih ka jimeururu darah. Mister Huzal. Ah, pajan an jih ka jimeururu darah, saban lagèe tanyoe jih. Nyang jak u PBB dua droe ureueng, nyang laén teungoh meururu darah. Oh, pajan, saban lagèe tanyoe jih. Nyoe, oh, dah ngeri-ngeri. Kan? Ini aja. Ha? Nyoe Indonesia ka jipeuhanco geutanyoe. Tapi mantong cit seungab gobnyan nyoe. Igoe nyan pih nyang peugah seungab cit. Allahu Akbar. Oh, nyang peugah pih mantong seungab cit. Ya, Teungku Azhari. Ilôn kadang-kadang ka hana kuteupeue peugah lé Teungku Azhari. Karena meunan jitamong lé gob lam PBB, ka lé kon lé ureueng Aceh. Ka jak tes DNA tengok Teungku Azhari. Oh, that ngeri. Oh, that ngeri. Jak tes DNA tengok, meunan ureueng tamong PBB, lheueh na ipeurintah lé awak PBB, nyan cit tes DNA tu. Nyang tes pun saban lagèe tanyoe cit peugah-peugah. Kecuali jih teungoh muprang, ya kan? Oh, that ngeri-ngeri. Kamoe ureueng dong bak garéh maté, maté meurô darah. Kon lagèe nyan, cit meuri kon lé ureueng Aceh, meuri kon lé ureueng Aceh bak ureueng laén. Jih tok ureueng Aceh. Ah, donya ka jeuet keu hiburan memang, ha. Jih kadang peue ka jeuet keu hiburan, kan? Peugah Aceh Merdeka, ka jeuet keu hiburan. Ya, coba berbahasa yang mengerti banyak orang. Enggak, ini khusus buat orang kami Aceh. Memang kan dia ada TikTok ini kan bisa menggunakan ruang-ruang untuk silaturahmi secara nasional, secara internasional, dan secara lokal. Jadi, kalau presiden ini kan presiden Aceh ketiga, saya lebih cenderung berbicara khusus dengan orang-orang Aceh. Tapi ketika ada orang yang non Aceh, kayak gini tanya, ya saya jawab gitu. Memang kan nggak mungkin saya memenuhi bahasa untuk yang lain gitu. Sedangkan kita khusus berbicara untuk kepentingan Aceh. Oh, anda ingin masuk untuk bicara tentang Aceh, kanda tidak bisa bahasa Aceh, ya nanti anda tanya kayak gini. Anda tanya, ini bicara apa ya? Saya jawab, ini bicara tentang masalah Aceh ingin pisah daripada NKRI. Ketika ada pertanyaan. Dan kami ada yang berbicara mungkin tak bisa kalian dengar yang bukan selain orang Aceh. Gitu, Khairul ya, sorry ya, bukan saya nggak mau. Kayak gini, coba bahasa yang mengerti banyak orang, ya. Jadi, kalau mengerti banyak orang, bahasa isyarat. Nyan keuh, nyan hana bisu hidup, awak Inggris hidup, awak Jepang hidup. Ya kan, tahu kalau misalkan bahasa isyarat, merokok, jadi solat, mau solat dulu. Ikem, linto Ikem, Azhari Ikem. Nyan, ngon presiden, linto Ikem bungong ni, dengan kau pegang kan Ikem bungong ni. Apa hana laén linto tok bungong ni. Tapi kami kajut jiro kena ka kirim laén, kirim dan, ai, dah kirim. Agaknya siat. Oh my, gengsi tadi tu. Bang ku peugah sini, kai kirim 10 ni. Oke, kau pati awak Aceh. Anjir sagai. Anjir sagai-sagai. Yes, ya, salam dari Papua, saudara. Ya, come here. You want up? Oh, mak, you not yet follow me, eh. Yang Grass, we talk, you talking in the English, please, okay? Can you speak English, Yang Grass? Gak ri kami kamu pok awak laén ke ka garang. Jeuet tadiskusi. Salam dari Papua. You want to up in this room? We talking about the Papua, free Papua, free Aceh. What are you thinking about the people from Papua and Aceh coming in the PBB forum? Bagaimana yang Grass Mandur? Apa you mau naik ke atas biar teman-teman bisa dengar pembicaraan? Silakan you minta up. Oke, brother, brother kalau ingin naik, silakan. Jadi, ureueng kamoe teungoh meucah ngon basa droe. Bah meuhi cit ureueng Aceh. Nyang tapeugah basa laén, kai peugah keu lé ureueng Aceh. Otak ngeri, gara-gara ureueng jak bak PBB, ka habéh ureueng jak tes DNA. Oke, oke. Tanyoe ka tuha-tuha, nyoe ka jak tes DNA kon ureueng Aceh beuralih. Alah, meuawak nyan jipeugah kon ureueng Aceh. Sah-sah mantong, karena awak nyan baru lahé. Baru lahé peue keu lahé lam konflik. Teuntèe na tes-tes awak-awak sipalih nyan kan. Awak sipa-i. Meunyoe tanyoe ka tuha, pajan jak tes-tes. Jak tes-tes lé sipa-i nyan. Ya kan? Jika meunan sebenarnya jih. Ka awai lahé tanyoe daripada prang nyan. Nyan jak tes nyoe kon lé ureueng Aceh. Ngeri that. Nyang tes cit aneuk kon ureueng Aceh. Ngeri that lom. Oh, ya, atuk, atuk, ya, datuk, datuk, datukku, datukku puta-puta cit datuk. Datuk ka meulai malang-lang buana cit, babah habéh.